Hello，大家好，欢迎来到 Mathplorer 数学探险家的频道。那今天我们就是来看这个 derived functions 里面的 differentiating sums and differences 的这个学习了。上一支影片呢，就是有教大家怎样去找这个 derived functions，然后怎样去 differentiate 进行这个 differentiations 的 process。So 这边呢，可是上一支影片呢，它的那一个equations 呢只 involve 一个 term 的。So 现在我们就来看，如果它 involve more than one term， like for example， 我们可以看到 y equals to x squared plus 4x raised to the power of 4。或者是这类型的 ，OK，so 这样的这一些呢，我的那个differentiations 呢要怎样做呢？基本上也没有什么特别的东西呢，我们就 differentiate each term independently， 我们就分开，比如说 x squared 呢就变成 2x， 然后 x raised to the power of 4就变成 4x to the power of 3。所以呢，总结来说，他们是用加来给联系起来的。因此呢，这个derived functions for 这一个 equations 呢，它就变成是 2x plus 4x cube。所以这个就是它的 derived functions。所以这一个呢，就是那个 gradient 的 formula 了。OK，so 另外一个例子呢，就是 y equals to 3x squared minus 4x。所以我们 differentiate 先 differentiate by term， 就是 3x squared 变成 6x，and then 4x 呢，这个就是 x to the power of 1啊，1 times 4呢就是 4咯，然后1 minus 1呢 is actually 4x raised to the power of 0。So whatever according to the indices law 哈，任何 numbers power to 0呢是相等于1的，所以 that means 4 times 1 equals to 4。So again， 这个 derived functions for 这个 equations 呢就变成了是 6x minus 4， 因为这里是 minus， 所以这里呢也会是 minus 的。然后现在我们来看这个 facts 哦，他说 if you compare with the original equations also written as the sum of separate terms, can see that each term has been differentiated independently. So 比方说，它的意思是说什么呢？我们先来 differentiate 这一个 y equals to 4x raised to the power of 3， 就变成 12x squared， 这个是它的 derived function， 这个是它的 original equation。如果我把 original equations 拆开呢 that means 4 groups of x cubed. So that means x cubed plus x cubed plus x cubed plus x cubed equals to 4x cubed. So 大家记得哈 repeated additions is actually can written as times. OK， 然后呢，我们再来看 dy over dx， 然后也把它分成4个组合，所以呢就会有 3x squared。3x squared, 3x squared, 3x squared。所以你看到每一个 term 呢 x cube， 当你就是进行 derive 就是dy dx 的时候，你讲说 differentiate 它呢，就是3乘 x， 然后3呢reduced by 1 become 3x squared, which is exactly the same。所以其实这边有4组，这里也会有跟这一样的4组，然后4组里面呢，每一个呢都是各自就是 differentiate independently 的。Okay, so therefore 它就 draw 一个 conclusions. If y equals to ax raised to the power of m plus bx raised to the power of bx raised to the power of n， 那么呢，它的 derived function 呢就会有 m times 这个 am x raised to the power of m minus 1， and then 这个呢 plus b times with n bn x， 然后 raised to the power of n minus 1。OK， 所以基本上如果它是 minus 的话呢，我们就把加变成减。So is 它是 exactly the same thing 的。我们记得当你遇到 more than one term 的时候，我们就每一个呢就是 differentiate independently 就可以了。OK， 接着呢我们来看 example。So 今天只有一个 example 哦，就是 work example 21。So 我们要找 divide dx derived functions for each of the following。So 记得呢这一个 OK 7 times 4 28， 然后这个 power minus 1 x raised to the power of 6， 这个是 plus 我就抄下来 plus and then
6 times 3 18，然后它 minus 1呢就是 x raised to the power of 5， 所以这个呢就是 derived functions for 这一个 equation。So example B，OK，example B 呢，这边是8 over 3， so 我的2 times with 它 ，OK， 然后 time with x 2 minus 1。So 2 8 over 3 times 2呢是拿到16 over 3， 然后2 minus 1是1 which is 16 over 3x。然后这边呢，这个是 minus， 我就跟着抄 minus 5 times 4 20， 然后这边 minus 1， so x raised to the power of 4。OK， so 就这样简单而已，它没有特别不一样的这个 formula。So 以上就是 differentiating sums and differences 的讲解。So 谢谢大家，我们下一支影片再来看其他的话题。拜拜。